Ni Deputy Chief of Police, tibatak apo, dahi balag na kadigiti agububra, kadigitoy, kakarana na kadigitoy na risko. Hindi man iti PNP batak, may panggap ka da ito eh. IFM News. Ni Idol Lawrence, nakatutok sa dyan. IFM News. Police Report. Nagbalaag ni Police Captain Alice Vicente, Deputy Chief of Police ti Batak City Police Station, kadagiti amin nga agtrab-trabaho nga dati pakainaiga na ti elektrisidad wenno dagiti naririsgo at trabaho. Kalpasan nga dati na kuryente iti lugar da ket kuna ni Police Captain Vicente akasapulan nga aganad ken agarama ti protective gears na agubrada imbatad na nga awan kumante agbalin na biktima ti panakakuryente no adda ti proper coordination dagiti ahensya amaseknan. Pakpakaasimino kasta nga agiput up da kuma iti poste solar light maki-coordinate da basit no at kas pagarigan adda madalapos dawen no makuanda nga waya iti kuryente dapat maki-coordinate da iti inek tapno no maiwasan di kasi nga aksidente ken tapno no awan kwaman nga biag ti taon. Dapat digiti workers ti kumamit ten akit agsuot da kumamit iti safety gears nang nangrunan no kakasti nga ti madalapos ket waywayat kuryente as when hanmet keding ibagak madalapos when no te asideg na dapat agsuot dati safety gears kente ko na kung dapat proper coordination ano nga dapat nga agency iti agsasabay when no aga-asideg nga adda madalapos na. Ingunam-gunam ti Deputy Chief of Police nga adda ti kasto nga aksidente ket agtawag da nga insigida iti 911 saan ket di nga ag-video wenno ag-picture ti obra dagiti maseknan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.